Нерон! Айде, Нерон! Нерон! Ей, Нерон! Нерон! Ай, хвани го! Нерон! Нерон, як ли бе? Як? Ай, Нерон! Нерон! Къде ще ходим? Къде ще ходим, момче? Къде ще ходим, Нерон? Нерон! Ей, Содор! Нерон! Какво се случва? Нерон! Хвани го! Чепо, хвани го! Нерон! Ей, конче! Лапка! Той яде снега. Винаги е така. Виж как яде снега? Ей, Чепо, винаги ще го пускам с тебе. Куче! Куче! Не може го не! Чепо, не дей го, не! Отиди бавно се приближи. Бавно и хвани Нерон. Хвани Нерон и го махни. Ритни го леко. Удари оная. Съживам синджира. Браво. Мирно. Ай, Нерон, на тука. Браво. Нерон. Вече няма го пускам. Сега се прибираме. Сега се прибираме. Ей, Нерон. Кажи здрасти на мама. Здрасти, момче. Ей, Нерон. Кажи здрасти на мама. Мама. Офай.